Mi controlis mian horlogion ankoraŭfoje. 2 minutoj. Mi prenis seĝon apud la murtelefonon, kiun mia malnova domo ankoraŭ havis. Mi sentis papiliojn en mia stomako, kiu ĝenis min. Mi volas diri, mi faris tion tiom da fojoj, ke vi pensus ke mi kutimiĝis, sed mi ne povis. Tio nur sentigis min tre malkomforta. 1 minuto. Mi trarigardis la paperon kiu estis plenigita de demandoj, kiuj mi antaŭskribis por ĉi tiu momento. Mi sciis ke mi ne havos longe kiam tio fine okazos, sed mi pretis. Multaj provoj kaj eraroj kondukis min tien kie mi estis hodiaŭ, kaj mi ne volis malŝpari alian jaron. Mi ne ĝuste scias kiel tio okazas, sed mi ja certas ke mi profitos kiel eble plej multe. 10 sekundoj. 10 sekundoj ĝis mi povos paroli kun ŝi denove. 10 sekundoj ĝis la preciza momento kiam ŝi mortis. 10 jarojn antaŭe. 10 jaroj de kiam ŝi estis kruele forprenita de mi, de iu kiu neniam vidis justecon. Mi pretigis 1 minutan templigilon. La murtelefono eksonoris. Mi startigis la templigilon kaj respondis la telefonon. Evio? Mi diris, singarde. Estis grave komenci la konversacion malrapide, sen doni tro da informoj. Mi ne volis ripeton de 2016. Marco? La voĉo ĉe la alia flanko diris. Ĉu estas vi? Kie mi estas nun? Kial estas tiel malvarme? Estas bone, karulo, vi fartas bone, mi diris, penante esti trankvila. Mi rigardis la horloĝon, restante konscia pri la tempo, kaj ekprovis preni ion. Evio, mi havas demandon al vi. Ĉu vi memoras kio okazis ĝuste antaŭ nun? Mi marŝis laŭ tiu lago apud nia domo. Iu puŝis min kaj mi enfalis. Tio estis bona. Ŝia memoro ŝajnis esti pli bona ĉifoje. Evio, mi bezonas ke vi faru ion por mi. Ĉu vi povas diri kia koloro estis la kapuĉpulovero de la homo? Kio? Nur provu por mi, bonvole. Ĝi estis blua, mi pensas. Jes, mi memoras vidi ĝin dum mi enfalis. Ŝi paŭzis dum momento. Mi ne memoras ke mi eliris el tiu lago. Mi havas ankoraŭ unu demandon, karulo, mi diris, provante distri ŝin de tiu penslinio. Marco, ĉu mi estas morta? Kio okazas? Suspirante, mi etendis la manon kaj notis. Mortiginto portis bluan kapuĉpuloveron. Tiu informo atingis 3 suspektatojn proksime de la krimloko de ŝia morto. Mi supozis ke ĉio kio min bezonis estis unu plia voko kun ŝi por konstati kiu ŝia mortiginto estas. Kie mi estas, Marco? Ŝi daŭrigis, ŝia voĉo plilaŭtiĝanta dum ŝi parolis. Diru al mi, diru ion, bonvole. Kiel mi venis ĉi tien? Kial estas tiel malvarme? Ŝi komencis krii tra la telefono, kriante al mi por klarigi kio okazas al ŝi. Ankoraŭ 1 jaro. Mi pendigis la telefonon. Lailo estis la plej populara knabino ĉe la lernejo. La aliaj knabinoj idoligis ŝin, kaj la knaboj deziregis ŝin. Ŝi iam sidiĝis apud Arnoldo en la algebro klaso, sed ŝi forte preferis ne sidiĝi. Arnoldo estis la strangulo de la klaso. Li estis socie netaŭga, odoris ion malbone, kaj ĉiam legis mangaon kaj komikson. Lailo foje komencas konversacion kun li, baldaŭ bendaŭronte, kiam ŝi renkontas malkomfortajn silentojn. Malantaŭ lia dorso, Lailo mokis lin kun siaj amikoj. Ŝi ne certis kial, verŝajne ĉar tio sentigis ŝin supera.
Siavice, ŝiaj amikoj mokis lin antaŭ lia vizaĝo. Ili farus ion ajn por ripresi ŝin. Ŝi sentis sin malbona pro ebligado de lia konduto, sed ĝojis, sciante ke ili sekvus ĉiun movon ŝian. Tio fortigos lin, ŝi diradis al si mem. Sed Lailo decidis ke hodiaŭ estos malsama. Hodiaŭ ŝi volis esti bona kun Arnoldo. Hej Arnoldo, kiel vi fartas hodiaŭ? Saluton, Lailo. Mi fartas bone. Longa silento sekvis. Kion vi havas tie? Ĉi tio estas... Nenio, estas nur stulta komikso. Mi ne pensas ke tio estas stulta. Lasu min vidi. Ŝi ŝajnigis intereson, dum ŝi foliumis la paĝojn. Tio estas mojosa. Vi montru al mi pli post la lernejo iam. Li moviĝis, ruĝiĝante, evidente malkomforta. Jes, tio estas bona. Ŝi palpebrumis flirteme. Do eble ni iam povus iri rendevuon, kie vi povus montri al mi. Li eligis nervozan ridon kaj kapjesis. Returninte al sia tablo, Lailo povis vidi lin kaŝi lian stultan rideton. Hodiaŭ, Lailo volis esti afabla kun Arnoldo. Hodiaŭ, ŝi esperis ke Arnoldo volos vidi ŝin denove. Ĉar en la klaso hodiaŭ, Lailo havis ekvidon de pafilo kaŝita en la dorsosako de Arnoldo. La malkleristo fiksrigardis min. Ĉu vi certas, ĉu vi volas aĉeti ĝin? Ŝi diris al mi ĉion. Ŝajne, la domo estas malbenita. Ĉiu homo, kiu loĝis en ĝi, mortis ĝuste jaron poste. En strangaj manieroj ankaŭ. Samanto Rilejo deglitis sur la ŝtuparo kaj rompis sian kolon. Davido Luo estis kaptita en la kelo kaj havis mortigan astmo-atakon. Rebeko Jakovskio falis tra la subtegmenta fenestro, 30 futojn super la tero. Jes, mi certas, mi respondis malvarme. Sed ĉiu homo, kiu vivis ĉi tie, mortis en ĉi tiu domo, ĝuste jaron poste, en la datreveno de la vento. Eĉ kun ĉi tiu prezo, ni ne kapablis vendi la domon. Mi komprenas. Ŝi kolerigis min nun. Ĉu ŝi ne komprenas, ke mi aĉetas la domon pro la malbeno? Ne malgraŭ ĝi. Mi rapide imagis ŝin fali laŭ la ŝtuparo, kiel kompatinda Samanto Rilejo. Almenaŭ tio silentigus ŝin. Vi mortus la 17 de septembro de 2024. Ŝi daŭrigis, vizaĝo morna. Mi scias. Nur unu plian jaron da vivo. Mi scias. La domo estas malpenita. Ĉu vi ne komprenas tion? Jes. Kaj tion mi faris. Mi levis mian manon kaj tiris mian hararon. La peruko deglitis facile, falante sur la tablon. Ŝi fariĝis blanka, ŝiaj okuloj larĝaj, ŝia buŝo malfermita en silenta krio. Mi havas 3 monatojn por vivi, mi diris, gestante al mia kalva kapo. Kvara fazo de mama kancero, metastazo en la cerbo, en la limfganglioj, ĉie. Se la malbeno vere funkcias, kaj mi mortos post ĝuste 1 jaro, mi havos ankoraŭ 9 monatojn por vivi. Ŝi fiksrigardis min, buŝo malfermita. Mi prenis la plumon de la tablo, kaj ridetis al ŝi. Mi pretas subskribi.